kayak Pak Am kok kebanyakan dua aja gin dua kayak Pak Am kada juga kak ya Allah bo dua kayak Bapak tuh kada kak ya Allah ya Allah kayak itulah Allah Akbar kada kau alik boleh nah coba pian pikiran kada maras kah pian wan kakawanan pian nang kada balaki dasar tega pian ribuan marasnya kawan kada balaki awak balaki coba dibagi-bagi bon hakon kah serentak bener gitu sapo mun ada calon bupati lah maulah visi dan misi apabila saya terpilih jadi bupati wajib para lelaki babini dua sapo kada pacang manang ini lah ada macam manang kami jepinin memusuhi betul ya iwak karing cacapan asam nyaman bener diulah lauk makan hanya imbah bang tadi makan iwak karing cacapan asam di rumah Pak Haji tadi iwak karing cacapan asam nyaman bener diulah lauk makan ulun doakan nang nyaring menjawabi salam mudahan hutangnya lunasan woi banyak hutangan yang meminakan aduh deh ayo kabar sebarang nah iwak karing cacapan asam nyaman bener diulah lauk makan ulun doakan nang nyaring menjawabi salam mudahan hidupnya suksesan kada kalah juga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad habibir rahman wa fatihil jinan wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi la yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darat wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatidah, yang terhormat segenap tokoh-tokoh masyarakat, bil khusus hadir di tengah-tengah kita, alhamdulillah Bapak Sapranian Syah atau yang dikenal dengan Abah Birin di sebelah kiri ulun nih. Alhamdulillah Sidin termasuk orang yang ikut andil besar dalam acara kita malam hari ini. Hadir di tengah-tengah kita Pak Wiyatno, insyaallah mudahan qabul hajat. Serta yang kita hormati semua pejabat pemerintah, wabil khusus kepala suku di sini, pembekal kita, yang masya Allah juga hadir pembekal desa tetangga, pembekal Pulau Tilo Hanyar. Oke. Ini Pulau Tilo Lawas berarti ini lah. Berarti ini orang Lawas, ini orang Hanyar. Ayo ha. Serta yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, pian-pian sabadataan, hadirin hadirat jamaah perayaan Maulidir Rasul, yang mudah-mudahan sabadataan yang hadir di sini dapat rahmat yang banyak dari Allah. Mudah-mudahan berkat acara ini dosa-dosa kita diampuni Allah, hajat-hajat kita dipercepat terkabulnya oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian, ujar pembekal tadi
ini adalah 3 tahun penantian. Lama kiranya menanti kapan artinya si orang kaluaneh kawa hadir di sini. Jadi jero ulun mane pembekal tadi, pian pembekalnya jangan tapi mikirakan nangka itu, jangan akan artinya pian paman birin gubernur Kalimantan Selatan itu 3 tahun yang dapat jadwal ulun. Lokopang artinya ulun kepilih-pilih jadwal bila nampinano kabulakan kade karena rumus jadwal ulun itu menyesuaikan rute perjalanan ulun. Kalau memang ulun arah Palangkaraya, kawa ulun nyisipkan waktu, ulun sisipakan di mana nang kawa dikabulakan dan rumusnya nang mana tadahulu mendaftar. Kayak itu tah, lawan sesuai jalur. Jadi kada kau maksa. Nang kawa maksa tuh cuma seikong Haji Isam. Haji Isam tuh nya kawa maksa. Guru pian acara kawakah kawadah ulun 2 jam atau 3 jam. Kami ambili pakai helikopter, kami antarkan pian sampai ke tempat acara. Kan ini bisa helikopter. Kawa tarus saya menyalok aja 2 lurang. Muka kayak kita nih mah harap motor di harapan, mati tapu bukang guru tengah jalan. Nah itu. Jadi alasannya pun itu karena sidin berisi sarana sendiri. Kan kayak itu. Menyalok jadwal tapi mengambil helikopter. Namunnya artinya bukan pian hendak dapat taros jadwal salok juga kayak itu. Kami guru siap ambil pian pakai sapida sipa misalnya nanti antipet. Ayo, ada apa-apa siap jalan ngabulakan. Asal ada jalur tercepat kayak itu nah. Amun pakai pesawat gue masih bisa delay segala macam. Kalau nya kan pribadi helikopter tinggal pian kami jemput di sini selesai. Kan nyaman gitu lah. Nah, makanya mungkin hendak dapat jadwal ulun, doakan ulun kau nukar helikopter gitu. Tidak tahu, berapa pajaknya setahun, nukar minyaknya aja nggak boleh. Nah, alhamdulillah, walaupun lawas, pian tetap setia menanti. Artinya Pulau Tilo ini termasuk orang yang setia kayak itu, nah, menanti kehadirannya. Alhamdulillah. Nah, malam hari ini kita berkumpul di sini dengan niat merayakan Maulid Nabi. Kita merayakan hari dilahirkan sosok manusia penyelamat. Manusia yang merubah tatanan alam semesta. Yang dulunya alam ini biadab dirubah menjadi beradab. Yang dulunya alam ini kurang ajar dirubah jadi terpelajar. Yang dulunya alam ini dipenuhi dengan kegelapan akhirnya dirubah dengan dipenuhi cahaya yang terang benderang. Sosok yang lahir ini, hari dimana kelahiran beliau kita rayakan karena ini sosok penyelamat kita. Nah, di dalam momentum Maulid tentunya kita harus mengenal lebih dekat siapa itu Nabi Muhammad. Siapa itu Nabi Muhammad? Ini harus kita kenali bujur-bujur. Beliau yang terlahir pada hari Senin 12 Rabiul Awal tahun Gajah, bertepatan 22 April 571 Masehi. Jadi Bapak Ibu, Nabi Muhammad Masehinya lahir bulan April. Ujar bubuhan ahli menyebutkan orang lahir di bulan April itu cenderung sifatnya lebih mengarah kepada Nabi Muhammad. Nah, orang lahir bulan April itu lebih khusus, lemah lembut, lawan panyayangan. Nah, itu untung tak ada lahir bulan April lah. Nah, itu tuh orangnya panyayangan tak, lemah lembut, panyayangan. Itu orang lahir bulan April. Ulun gue kadang menyebut orang artinya ulun seorang lahir bulan April gitu nah. Alhamdulillah ulun kada sombong ada. Ulun lahir 23 April 1992. Nah, 23 April 92. Jadi ulun lahir bulan April. Alhamdulillah tuh ulun merasa bahwa ulun ini lemah lembut orangnya. Tinggi panyayangan benar ulun ini orangnya. Apalagi ulun kada kawa melihat bibinya untuk ada belaki kada kawa. Ulun sayangi itu, Bang. Tinggi kasihan ini yang ada belaki gue. Ya Allah. Tawa pembegal nih. Banyak penduduk yang ada belaki belah. Pon janda banyak.
Di sini banyak leh. Tapi janda tuh gue macam-macam potongannya. Ada jakem, janda kembang. Ada jatuh, janda tuha. Ada jamu, janda muda. Ada jahe, janda happy. Ada jamak, janda lamak. Ada jaring, janda kurus kareng. Macam-macam potongannya. Ya Allah, wah ini banyak benar janda, wah ini banyak. Dan itu kada kau dipungkiri Bapak Ibu. Sekalipun bahasa ulun ini kayaknya ada lelocon, ada lelucuan, tapi patut dipikirkan karena ini bersesuaian dengan sabda Nabi Muhammad. Ujar Nabi, mendekati kiamat di antara tandanya yakfuran nisa wa yakillar rijal. Binian banyak, lakian sedikit. Itu mendekati kiamat. Bila jumlah binian lebih mendominasi alam ini, berarti kiamat sudah parah. Dan itu kenyataan. Ini aja nah lakiannya, ini aja nah. Sisanya berdaan bubuhannya burung nah. Para kiamat dari ini tahulah. Tak banyak binian pada lakian, tak banyak binian. Dan ini disabdakan oleh Nabi ribuan tahun yang lalu, direalisasikan oleh Allah dengan cara zahir nang kawa dipaham akal manusia. Kayak apa Tuhan menzohirkan? Bila ada buai bibinian berlima beranak, 4 melahirkan anak bibinian, 1 melahirkan anak lalakian. Angka kelahiran bibinian banyak, angka kelahiran lalakian sedikit. Sebaliknya, angka kematian bibinian sedikit, angka kematian lakian banyak benar. Makanya banyak binian wah ini pada lakian. Akhir zaman nih Pak, kita kada tapi panjang lagi umur. Lakian nih, kada tapi panjang lagi umur. Nang panjang-panjang tuh binian umurnya. Lakian nih kada panjang, kada umur, ada handap. Salah satu faktornya Nabi pula memadahi, sayati 'alan nasi zamanun yakunu halakur rajuli ala yadi zaujatihi janabi. Sewaktu-waktu akan datang kaina para kiamat janabi. Di antara umatku binasanya lalakian di tangan bininya. Binasa apa? Stres, serangan jantung, dimamai bini, dimontongi bini, diabuti bini, ditekan oleh bini, dihapak oleh bini. Itu jadi pikiran gue gesan lalakian. Nah, makanya saran ulun nih, mun pian hendak lakas laki pian mate. Muntungi jahare-hare, dimuntungi, dimamai, ditekan, dihapak, disambati. Itu lalakian tuh harga dirinya pian injak ngarannya. Ketika harga diri lalaki itu buat tak injak-injak, inya stres. Jantung bisa kena serangan. Di kepala nih mun bahasa kami di kalua besamot. Kada lagi besamot, besalim bade. Saking hiboknya kepala nih lon pikiran. Karena buat sifat lalaki itu kada nyaman mun kada mengabulkan kehendak bini. Itu sifat asli lalaki nang baik. Bini tuh bakal hendak, laki ini kepikiran mun kada ngabulkan. Itu tuh sejatinya lalakian. Tapi nang menekannya ini kelewatan. Nukarakan kada kah? Bila kada nukarakan berarti kada sayang. Eta. Bamain yang bini nih, nyalaki ini pikiran. Nah, pikiran. Mau naik tensi, stroke. Atau jantung karena hantam, mati laki langsung. Itu penyebab lalakian handap umur di akhir zaman. Jadi ternyata wanita ini diam-diam banyak jadi pembunuh. Tapi pembunuh yang berdarah dingin, perlahan memati lakinya gue. Banyak itu. Cuma di sini kan dedabang nong sono, jauh sono tuh. Di sini insya Allah solehah semuanya insya Allah. Insya Allah di sini Pak, di rumah tahuam. Di sini barang dulu solehah ya lah. Nah, tuh boy. Jadi boy, alam nih kada seimbang lagi. Jujuran tuh, alam nih kada seimbang lagi. Kebanyakan binian pada lakian. Bahari itu banyak lakian. Mungkin setelah itu berganti 50-50, separuh-separuh. Sekarang binian paling banyak. Lakian tidak ada lagi. Nah makanya ulun menyarankan nih lawan pian supaya alam ini seimbang. Ayo sama-sama kita bekerja sama menyeimbangkan alam. Salah satu bentuk penyeimbangan itu kira-kira bentuknya karena binian kebanyakan,
lakian kadikitan na minta tolong babagi bujur-bujur. Amun pian menyuruh satu laki satu bini, satu laki satu bini, kada kawa, kada cukup bagi, pasti ada kawan pian na masih janda. Nah oleh karenanya untuk meminimalisir para janda itu, ulun mengetuk kepada hati ibu-ibu semua agar mengizinkan lakinya babini sampai 4. Bon, kayak Pak Am kok, kebanyakan 2 aja gin, 2 kayak Pak Am. Kada juga kah? Ya Allah. Bo, 2 kayak Pak Bo. Kada kah? Ya Allah. Ya Allah, kayak itu leh. Allahu Akbar. Kada kau ali boleh. Nah, coba pian pikiran, kada maras kah pian wan kakawanan pian nang kada balaki. Dasar tega pian nih buat. Marasnya kawan kada balaki, awak balaki, coba dibagi-bagi. Bon, apon kah? Serentak bener gitu. Sapo mun ada calon bupati lah, maulah visi dan misi. Apabila saya terpilih jadi bupati, wajib para lelaki babini 2. Sako kada pacang manang ngene lah. Ada pacang manang, kami jebinin memusuhi betul. Ya Allah. Mudahan selamat aja berdaan. Ini bang sudah akhir zaman boy. Dah kembali ke pembahasan. Kemana lah jawabnya kisah itu tadi ya? Kisah nang April tadi lah. April lemah lembut kasih sayang. Lalu ada nama nyambung kisah janda lah jawab. Dah kembalikan ke kisah Maulid nih. Nah Bapak Ibu sekalian yang ulun muliakan, Nabi Muhammad ini beliau menjadi penuntun kita di segala aspek kehidupan. Urusan apapun diatur oleh Nabi Muhammad, baik urusan keagamaan, urusan sosial, berteman, bertetangga, dengan kawan-kawan macam apa, dengan orang tua, dengan apa, semuanya diatur oleh Nabi Muhammad. Sampai urusan dunia, mulai urusan dunia sampai urusan akhirat, semuanya diaturkan lengkap oleh Nabi kita Muhammad. Dan Nabi Muhammad itu memberikan aturan di kehidupan cukup nyaman untuk difaham, cukup nyaman dan selalu terbukti apa yang dipandirkan oleh Nabi Muhammad. Contoh sebagai bahan renungan kita malam hari ini, Nabi ini pernah berpandir Bapak Ibu kayak ini. Nabi ini kan orangnya jujur, benar, dan dibenarkan oleh orang lain. Dan Nabi itu sifatnya apa nang disambat pasti terjadi, apa yang dijanjikan pasti terjadi. Nabi ini pernah ucap kayak ini dalam bab halal haram, karena kita di dunia ini tidak lepas daripada perkara halal dan haram. Jadi ujar Nabi, man tarokal haram nalahul halal. Siapa nang kawa meninggalkan nang haram, maka inya pacang mendapati nang halal. Rumusnya haram tinggalkan, halal pacang baparak lawan kita. Apakah sambatan Nabi ini hanya sekedar sambatan? Ternyata kada. Bujur ternyata terjadi. Dan itu terjadi pada zaman beliau sendiri. Di zaman Nabi Bu ada janda. Lebih hari janda itu ada. Ada janda. Janda ini lumayan berduit. Lumayan berduit. Malam itu rumah si janda dinaiki maling. Dinaiki maling. Ngarannya berdiam sorangan di rumah tanpa ada seorang pun yang menemani. Hawaii si janda nih. Rumah rupanya kada tapi pisit juga. Dinaiki oleh maling. Maling ini bercucuntan ambil ngene, ambil ngene. Pas tabuk ke kamar janda. Orang lagi goreng,
kan aurat kada terkontrol loh kok. Nah nih tampahan nih terbuka nih. Nah mampilah tampah kelihatan, mengkunung gendalnya tampahannya, menciar maling melihat, liur nih menciar, ngerti lah menciar, nang ibarat melihat asam balahan tak, titik liur, ada kisah titik liur gitu ya, dan model kayak itu tak, bah melihat, jar, aja raja kisah mantan ini ya, apam berumbai nih. Di hadapan apam dulu apa ini apam berumbai itu halal nih tak. Nah apam berumbai ini nang kada kau asal-asalan apam berumbai itu banyak jarang berjual pinggir jalan. Mun apam berumbai nah ini tak alih urusannya sedikit berumbai. Jadi melihat bah raja kisah matang ini jemaling nih sakali maling nih hendak memaraki si janda tadi. Tiba-tiba maling ini keingatan sabda Nabi, keingatan papadah Nabi, man tarakal haram nalahul halal. Siapa nang meninggalkan nang haram nang halal bacang baparak. Astagfirullahnya dosa gina kok dijadi haram gini haram debulih maling masih ingat alhamdulillahnya tuh maling bahari itu kayak itu ingat masih. Nah, bulik maling nek. Pas ingat hendak bulik si janda tadi takipek. Bangun, maling. Bel bakuciak takutan nek. Maling ini buka masjid. Buka orang tuntung sembahyangan bermajelis Nabi nek. Maling tuh hadir juga di majelis. Hadir juga Nabi bicara mah dengari. Kada lawas datang nang balu tadi. Ya Rasulullah, ulun malam tadi kamalingan. Ulun takutan, dah hendak lagi ulun hidup sorangan. Pokoknya cari akan laki. Kepada Nabi nih, karena pilihan Nabi itu pasti tepat. Oh iya kah aja Nabi? Nabi lagi enggak? Enggak ya Rasulullah. Doni lagi diam sorangan. Nah Nabi maitihi sahabat nah hadir tak. Dah diitihi Nabi. Ikam dia Nabi menunjuk. Pas maling tadi yang ditunjuk. Ikamnya aja Nabi jadi lakinya. Ulun kah Rasulullah? Ini aja Nabi, kamu jadi lakinya. Hebatnya Nabi Muhammad ya. Tahu Nabi kasus tuh Nabi itu tahu ditutupi terang benderang kelihatan oleh Nabi. Kamu jadi Nabi jadi lakinya, dikawinakan. Nah sabda Nabi jadi kenyataan kada? Man tarakal haram nalahul halal. Siapa nang kawa meninggalkan nang haram nang halal peparak. Karena inya meninggalkan memperkosa si janda tadi, akhirnya janda tuh jadi bininya. Nah, sekarang buktikan aja di kehidupan kita. Kalau kita memang menjauhi yang haram, nang halal akan mendekat kepada kita. Buktikan aja kalau kada percaya. Pian bila hendak dapat duit nang halal-halal aja, jangan cucubaan mencoba nang haram. Nimbak buntut, jauhi. Runcang dadu, jangan. Judi online, jangan. Pokoknya jauhi nah haram-haram. Pasti nah halal nih beparak on kita. Inya menyasak beparak on kita. Hendak beparak on kita. Ini model kayak magnet. Kayak itu asal kita nih meninggalkan yang haram. Demikian pengaruhnya makanan halal haram itu Bapak Ibu sampai kepada batang tubuh kita. Sehingga disebutkan di dalam khobar man akalal halal ata'at jawarihuhu sya'a am aba. Siapa makanannya halal, awaknya ini pasti berbuat baik. Sebaliknya, waman akalal haram asad jawarihuhu sya'a am aba. Siapa pemakannya haram, awaknya pun dipaksa berbuat nang kada baik. Nah, tergantung kita. Sekarang kita cek apakah nang halal pasti masuk ke batang tubuh kita ataukah justru nang haram. Kalau kita kawan menghindari nang haram, nang halal kacang baparak terus lawan kita. Nah mudahannya barakat maulid ini Allah Ta'ala memberi lawan kita rajaki duit nang halalnya aja berataan. Amin ya rabbal alamin. Nah ini Bapak Ibu Rasulullah ini jadi penuntun kita. Kemudian Nabi SAW itu memiliki sifat yang sangat banyak. Sifat terpuji beliau. Sampai Habib Ali mengatakan yafnaz zamanu wa fihi ma lam yusafi.
habis waktu mengisahkan Rasulullah, ada habis juga lagi kisah Rasulullahnya. Karena kisah Nabi itu ada terus. Sebelum Nabi Muhammad lahir, kisahnya sudah ada. Nabi Muhammad lahir bertambah kisahnya. Nabi Muhammad diganalakan, dibesarkan, menggembala kambing, berjualan, kawin, itu dan ini, sampai jadi Nabi, bertambah pulang kisahnya. Sampai hari kiamat, sampai di akhirat, sampai di surga, ada terus kisah Nabi Muhammad. Kada berlebihan. Saking banyaknya kisah Nabi Muhammad. Nah makanya Bapak Ibu, kalau kita berjalan ke tanah suci Mekah dan Madinah, kita berjalan ke Madinah, kita dibimbing oleh mutawif, dibimbing oleh guide. Guide ini membuat perjalanan kena ziarah seputar Masjid Nabawi, perjalanan. Oh ini tempat ano, ini bahari Nabi di sini ano, neng ini ano. Karena di situ saksi bisunya. Jadi kita bisa membayangkan, oh kayak itu leh kisah hidup Nabi bahari. Nah mudahan naik barataan kada mati kecuali sudah berhaji dan umroh. Nyaman menapak tilasi perjuangan Nabi Muhammad, melihat bujur kayak apa masjid Nabi, napa nangarannya Raudhah, di mana rumah Nabi bahari. Rumah Nabi itu ya nang makom Nabi itu rumah Nabi lawan Aisyah. Nabi itu kan banyak bisi bini, banyak bini sih. Cuman Nabi itu paling adil. Kadeda nang kau ma adili lain pada Nabi. Mun kita bini banyak tetap kada adil. Seadil-adilnya tetap kada adil. Tetap Nabi aja nang paling adil. Lain pada Nabi dede nang kawannya. Makanya nang kawan anu konsep poligami paling top itu cuma Nabi Muhammad. Sisanya rawa. Apalagi nang artinya hanya sekedar kawin-kawin kakak itu ya. Ada kawa adil. Untung aja bang bini itu rela. Aku aja bini rela aja biar sebulan sekali dijamuk ada bapak asal balakiwan pian. Han, kayak itu tak alhamdulillah kayak itu nah. Kurang. Kayak itu ada anu tergantung bininya tadi. Tergantung bininya ya kayak itu ya. Jangan orang berbini banyak disambati lah, janganlah. Nyatakan tak jangan disambati karena kada berantan orang berbini banyak tuh kada baik. Daripada nyaman jablay, nyata kada baik. Daripada salingkoh, yalah nyata kada baik. Wah ini boy bibinian ini banyak orang kada tahu disupan lagi. Di TikTok tuh aku aja menulis bersamanya aja aku merasakan kenyamanan. Sedangkan bersama suamiku aku hanya sekedar melaksanakan kewajiban. Berarti dua nih bisa laki. Di rumah laki, di luar simpanan. Bila laki gak ada, simpanan dimainakan. Selingkuh ngarannya. Banyak benar binian wah ini, gak tahu disupan. Bibinian nembung-nembung nih. Banyak benar mah itu. Karena ciri para kiamat itu Jibril mengangkat sifat malu. Arfa'ul haya minan nisa. Aku Jibril mencabut sifat malu daripada bibinian. Binian udah tahu disukan lagi, laki ada di rumah, tapi nyaman laki lain di luar. Selingkuh ngarannya. Faktor penyebab bibinian bisa selingkuh itu mungkin ada beberapa. Satu, memang iman si bibini itu kada kuat. Dua, sifat malunya dasar dada. Karena imannya kada ada, otomatis kada tahu dimalu. Itu. Nang ketiga, bisa jadi penyebab orang selingkuh itu lakinya kada memperhatikan. Laki kada memperhatikan, makanya nih lakiannya dengari talinga baik-baik. Bini itu wajib diperhatikan. Salah satu di antara kewajiban laki memberi nafkah batin. Nafkah batin itu kadang nambah ituan aja bang. Nafkah batin itu perhatian. Nafkah batin sudahlah yang pian makan. Ulun yang masih digawian, amun pian lapar dahulu aja pian makan. Ulun biar aja berdudi, ulun jam 2 siang kan hajar datang makan aja pian. Ada apa-apa lah yang inggih makan aja daripada mah pian kena kambuh, kena ngalih pian obnan mau pulang di rumah sakit. Itu perhatian. Ayang kita bobo yuk. Nah ketok yuk, yang bebersih yuk. Sini. Pian jangan bebantal yang di dada ulun aja. Karena tidak ada bantal yang paling nikmat bagi seorang istri kecuali dada suaminya. Di situ bini bisa mendapatkan ketenangan. Itu perhatian itu. Kan. Soalnya bo, pian goreng di dada laki. Bisa lah goreng di dada laki. Kapalah aja bang nang diandak kada seikongan kada. Seikongan diandak lain pulang babnya. Mbak andak kapala tanah, nah basandar kayak itu nah di bahu atau di dada laki kayak itu tak.
Itu bagus diamalkan itu supaya rumah tangga tuh makin romantis kayak itu nah. Ulun mun bini kayak itu terus biar. Bini ulun tuh bila ulun kadedenya kangen mencari ulun. Bantal aja kadede di rumah ya. Nah, nya bantalnya tuh dada ulun, Pak. Eta Nah, itu mungkin kada diperhatikan oleh laki-lakinya tahu mau unjun aja gebian. Nah, tersinggung unjunan dah. Ada tahu aku beremang aja. Bujur juga. Unjun aja dipusut. Unjun nih kadang sampai dipusut, dicium-cium, unjun nih tumat tulak, sampai nyambin itu berucap, aku kada dipusut kah? Dia nyambin nih. Nah berarti bini kurang perhatian lah. Nah, binian tuh biar bila kada diperhatikan, nyanyok otaknya, nyalapah, nyanyok jadinya karena laki kada perhatikan. Walau hanya batakon lewat WA yang sudah lepian makan, itu kesannya luar biasa wan bini. Paham lah lagian. Nah, itu lagi nah. Nggak aja biar amalakan itu. Nah, itu tuh penyebabnya. Jadi kita wahin ini khawatir lo komina bibinian nih layau tuh khawatir bener. Tapi ada ikhtiar lah lagi nah supaya bini kada selingkuh kita lakonakaninya. Nah, apa malakonakaninya? Ambil rambutnya. Rambut nang di kepalanya nih. Ambil tatak atau ambil nang rontok tuh, ambil sirau rambutnya, dibakar rambutnya nih sampai jadi habu. Bila sudah jadi habu, anda di telapak tangan kita nang babakarannya tadi pusutakan di kepala ampun kita tah. Pusutakan di kepalanya. Hanyar bawa hubungan badan. Jadi menyirau itu tuh sebelum berhubungan badan. Biar habis nih betakon, kenapa disirau aja rambut pian tuh. Bisa apa aja supaya pian kada selingkuh tuh. Itu imbah disirau pusutakan ke kepalanya seutuh longor kita tuh deh. Buat lagi bawa bajima. Insya Allah dengan cara itu Allah akan menutup hati si bibini tadi naksir lawan lalakian lain. Jadinya kada benafsu lagi lawan lalakian lain. Itu caranya lalakian aman kita supaya bini kada selingkuh kayak itu caranya. Tuh supaya laki kada selingkuh. Betakon kah? Ulun boy mulai bahari sampai wah ini belum tatamu tatambanya. Sarah boy, mikrofon di tangan go. Ya Allah. Kayak ini boy, menhanak laki kada selingkuh. 3. Matanya dimanjakan, parutnya dikanyangakan, dalam tapihnya dinyamanakan. Itu aja rumusnya. Mata laki itu dimanjakan. Apa nang laki ketujuh melihat pian itu nah pian pakai aja laki bila di luar rumah kayak wanita hadramaut turuti. Bila di Kalambo hanya wanita Hollywood. Laki ketujuh kayak itu sudah turuti. Apa ketujuan laki? Itu orang. Parut laki dikanyangakan. Apakah tujuan laki makan? Itu nanti diulahkan. Dan di binian itu ulun berharap harus ada bisi satu masakan khas yang membuat laki pian itu selalu kangen ingin pulang ke rumah mencicipi makanan itu. Harus ada. Orang dada berjual di warung, seorang aja yang bisa maulah. Ciri khas. Ada ciri khas buah. Itu diulah. Jadi laki itu kada mau naik ke rumah orang lain karena rumah orang lain itu tidak menyediakan makanan yang ia kehendaki. Mun di rumah ada nama ulah kan, hanya bini yang bisa harus ada BNBC masakan nah kayak itu. Nah makanya ilpi sukai sih bahari yakin lo lakinya pasti balik ke rumah. Jurang laki pian tuh nak ke rumah orang lain situ kada JLP sukai sih tatapnya balik ke rumah kok. Mana mungkin suamiku pulang ke rumahmu,
Tidak mungkin dia naik ke rumahmu tanpa kau suguhkan, tanpa kau hidangkan gula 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 ya manis. Han nang gula-gula tuh ini suka isi aja nabi isi. Sedangkan Acil Inor kan bisi. Kada mungkin lakiku jadinya naik ke rumah Acil Inor, udah mungkin. Nah kayak itu maksud ulun, kayak itu parut laki dikanyangakan. Laki itu ada ingat satu makanan khas sehingga inya tuh tulak jauh tetap hendak bulik gitu nah. Lalu bikin kangen dengan rumah sendiri, kangen dengan istri sendiri. Paham lah, Bok? Hanya renang dalam tapihnya dinyamanakan. Paham ya lah? Lalakian dibuai porsinya kada sama. Ada nah hari-hari hendak beituan. Jujur, rumusnya pian jadi bini menyamanakan itu aja. Bila laki hendak beri apa susah? Jangan disimbah-simbah. Ini laki mana? Busak aja. Kada dulak aja hari-hari Bandung itu. Nah, tuh binian salah kayak itu. Salah kayak itu. Harusnya pian tuh bersyukur. Selama laki pian masih hendak lawan ampun pian bersyukur. Berarti laki pian katagihan ampun pian. Syukur itu. Nang kada baik tuh nang kada baik tuh kayak ini. Laki kada benafsu lagi wan pian. Nah itu nang kada baik. Pian cuncung makan kamu hanya ya tunjulnya. Jauh aja laki udah hendaknya aja apam besi ini aja. Ayo musawat laki kayak itu camuh lagi pian. Lo datang aja kenapa dah tuan guru aja. Ini laki kira tapi beliur lagi wanako. Dililihatakan pang guru loko pina ada simpanan. Jadi pina kada beliur. Lawas guru wae kada boleh ke rumah laki kuto. Kan lawas sebenarnya laki kuto kada boleh. Laki kuto. Lawas benar laki kuto kada boleh. Kan guru nom minta bantuan tuan guru. Jadi je guru menjawab aku gin kada bulik-bulik juga lagi cesiran. Sama je guru pada kada bulik. Sehingga pada bini antum gurunya kada bulik lagi pada bini tuha. Ah kasihan sidin luput minta banyu. Kisah aja bang itulah. Tidak ada di dunia nyata kecuali di Indosiar ada gitu. Nah itu tadi boy, jadi laki dia mau selingkuh, matanya dimanjakan, parutnya dikanyangakan, dalam tapihnya dipuas. Paham lo Pak? Paham gak ada? Aja. Paham gak ada? Paham tuh bagus ya. Nah itu mah hayati benar dah. Jangan. Begabat tertawa di belakang. Mahayati benar kisahnya Sidin. Ya Allah, ya Rasulullah. Allah. Mana kisahnya tadi ya? Mana kisahnya tadi ya? Layau. Hah? Nakamakah tadi le, kisah di Makkah tadi. Jadi apa ngarannya? Nyaman kita menapaki lasi perjalanan di sana. Nah kayak itu melihat ini rumah bini Nabi, di rumah Aisyah, Nabi wan Aisyah, karena Nabi wafat di situ kuburakan subarangan rumah Aisyah tuh boy, rumah Hafsah, bini Nabi juga. Baparakan, bini Nabi itu rumahnya baparakan, tapi satu-satu rumahnya. Nah, itu bini Rasulullah. Karena berjalan ke belakang mana kita melihat di rumah sahabat Ano, di Bahari Kabun Ano, ini semuanya dijelaskan. Oh, kayak ini leh Nabi Bahari. Oh, di sini leh kampung Nabi Bahari. Nah, kayak itu. Makanya nyaman benar kita tuh mengingat Rasulullah ketika kita berada di tanah yang menjadi saksi hidupnya Rasulullah. Nah, mudahan ke Makkah berataan, ke Madinah berataan. Mudahan kawasan bulan tolakan umroh. Sarumahan tolakan kucing gitu bawa juga tolak umroh. Bahaji kucing. Bayi datang begulang kepala kucing. Meow aja kucing. Saking banyak coba duit ya kucing dibawa umroh juga ya Pak. Nah Acil
bisa lobbying gitu. Allah, lebihan gila. Lebihan apa? Lanjut kah? Apa lanjut? Salah pulang ibu-ibu saute lanjut luput pulang. Apa lanjut ya? Ulun sih yang tadi bicara mah tentang orang Jawa. Jualan lanjut kah? Lanjut ya. Apa yang lanjut jualan? Ada nang paham ketawa adanya. Nang mana nang Jawa tulen kan tetapi mengerti lanjut gitu dayanya. Dia ulun kesambar butuh orang Banjar ketawaan. Orang Jawa orang akhirnya tak paham dibutuh. Orang kita itu sampai butuh lalu nyanyok pikiran dah. Situ butuh pacul ya aja. Adanya sih kepasang handphone gue aja. Allah, ada juga nang datang ke orang kampung, Anda butuh pinjaman ya? Anda butuh pinjaman, dia sini butuh kujajar. Lain juga lah bahasa lah. Ya Allah, maafnya bahasa lain bahasa lain makna leh kan kayak itu tuh Pak sudah. Bahasa kita di Banuane pamalar. Bahasa orang Bugis seke. Seke. Nah nyamber orang Banjar. Ikam sake kah aja. Orang seke. Ikam pemalar kah aja telepon kayak itu. Kan mau bener deh. Allah. Kempihan kita. Taruh sere. Beda lanjut. Jadi Rasulullah itu sifat sidin banyak benar. Akhlak sidin luar biasa. Akhlak sidin di antaranya ayo kita pelajari sifat Nabi bagamatan tunggal di kita. Di antara sifat Rasulullah itu Bapak Ibu, ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Nabi Muhammad itu berisi sifat selalu memaafkan kesalahan orang lain yang menyangkut urusan pribadi. Itu dimaafkan Nabi. Nah ini harus kita tiru nih. Kita hidup nih bersosialisasi, bertetangga, berkawan, ada rekan-rekan kerja di kantor dan lain-lain. Berarti kita nih bersosialisasi. Pasti namanya manusia al-insan mahallul khata' wan nisyan. Manusia tempatnya salah, tempatnya lupa, pasti bisa tahilaf lawan kita. Ketika ada orang salah lawan kita urusan pribadi, ayo belajar memaafkan. Ayo belajar memaafkan. Jangan sampai kita ini bermusuh sampai mati. Jangan. Belajar memaafkan. Orang tak sipak sandal kita, maafakan nih. Ini hamok. Tersipak sandal kita tampilingan. Sampai nak lapor ke polisi jadinya gara-gara tersipak sandal aja. Makan apa imbai di warung. Imbai itu kawan nih tahilap dalam artian apa, wahin kadingat menutupi, nyata kajun juga pas kadingat menutupi malah cong ini angka 11 nih malah cong kapi piringan, ya Allah langsung masakan marang panjang nama nimpas. Jangan kayak itu. Kalaupun misalnya makanan kita terkena yang kotor, buang, beriakan ke samut, beriakan ke ayam, kayak itu. Nah, ini kada datang pilingan, mahantam, menimpas, macam-macam. Itu kada pernah dicontohkan oleh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tuh bila urusan pribadi memaafkan. Lah, bolah belajar buai memaafkan. Apalagi ibu-ibu nih banyak yang pendendam. Apalagi urusan cinta. Binian ini kan udah main-main. Apalagi laki nih, sawat artinya sirong warna lain, selesai biar. Habis disambetnya mulai zaman purbakala sampai zaman modern, sambetnya berarti ya. Di binian tak banyak nang kayak itu binian dendamnya kuat. Coba belajar menghilangkan sedikit demi sedikit gitu. Belajar sedikit demi sedikit. Sampai ada buai bibinian tuh nambah wasiat wan anaknya. Bawa siap hendak mati itu baik,
tapi wasiat nang dibenarkan oleh agama. Maka jar Nabi, man mata ala wasiyatin mata ala syahidin. Siapa nang mati dalam keadaan sempat meninggalkan wasiat, maka orang itu dicatat mati syahid. Nah makanya orang bahari itu wasiat tuh gak ada di buah bantal. Wasiat orang bahari betulis kertas ada buah bantal. Jadi bila mati orang mau angkat bantal ada wasiat kita. Tapi orang ini ada lagi orang-orang sugi itu lewat pengacara biasanya. Ada tertulis sudah berkekuatan hukum tuh wasiatnya. Nah lalu orang nih hendak mati bawa wasiat lawan anak nih, bawa wasiat nak ya mama nak kayak berwasiat. Mama nih merasa diri mama nih hendak mati sudah, tapi mama berwasiat lanjutkan permusuhan mama dengan umahnya Udin. Kenapa mak ininya anak maka bermusuhan umahnya Udin? Umahnya Udin itulah orang yang merebut abah Ikam dari mama. Oh, akhirnya dendam berkepanjangan buah. Nah itu kada baik itulah wasiat. Nah itu kada baik kita. Orang tuh sudah laki artinya tanpa bini kan lain berbeda ya. Berarti habis jodoh kok kayak itu udah maapakan nih ini kada napa-napakah lah jangan kayak itu gue. Lelaki kada seekor, bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Banyak aja loh kok. Hilang artinya abahnya Udin. Lo kok ada kena abahnya Adul babarang. Kayak itu lah. Nah makanya gue, bila kita tolah dapat musibah, bila kita tuh dapat musibah, kita ini disuruh berdoa sekira-kira nang hilang itu diganti Tuhan dengan nang lebih baik. Ada doanya. Misal nih pian mati laki, itu musibah lah. Atau pian dicerai laki, musibah lah. Nah, atau misalnya sudah motor cuntan maling, atau napakah rumah kebakaran dan lain-lain. Ada doa nang dibaca pas ketika awal dapat musibah itu. Nabi nama jari. Apa nang dibaca? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ada sambungannya. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Hafalah. Kadele bukannya hafalah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Jar Nabi bila orang karena musibah baca itu digantikan Tuhan nang tabaik datang pada nang hilang itu. Dan ini dalilnya terbukti. Ummi Salamah dalilnya. Ummi Salamah tuh bahari buai baisi laki ngarannya Abu Salamah. Jadi Abu Salamah itu bisi bini ngarannya Ummu Salamah. Nah maka Ummu Salamah ini dua laki bini lawan Abu Salamah. Jadi Abu Salamah tuh laki oleh Ummu Salamah. Maka Ummu Salamah itu bini oleh Abu Salamah. Jadi Abu Salamah tuh lakinya Ummi Salamah. Ummi Salamah tuh bininya Abu Salamah. Gitu. Paham aja lah. Itu ibu lagi tengah malam. Mati Bu Abu Salamah nih. Mati Abu Salamah. Pas mati hari pertama mati Abu Salamah. Habis nafas Abu Salamah, Ummu Salamah langsung berucap Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Habis masa iddahnya Ummi Salamah, ternyata Ummi Salamah dapat ganti Abu Salamah. Siapa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummi Salamah diambil bini oleh Nabi. Hanta baiklah dari barian Tuhan. Balasannya nang hilang Abu Salamah, nang datang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu juga bibinian nih. Mati lakian atau sarak lawan laki. Kadosa gin mamai bahamu-hamu. Nang artinya aku kada marila akan kada memaapakan dunia sampai akhirat tupang. Ya akhirat ingin aku tagih. Mar aku laki nang kayak ini. Kadosa gin nang kayak itu. Baca doa tadi berharap supaya ibarat balaki gantiannya nang tak baik pada na asal. Nah ada loh kisah bahari nih kurang pemulaan balaki tantara TNI. No ngaran balaki tantara nih boleh ada kisah raja kapisah lah LDR
jadi jarbiniannya ulun yang kada sanggup berumah tangga nangka ini. Ulun minta maaf, ulun hormat lawan pian, tapi ulun kada sanggup menyandang. Kalau lawas tak pisah, apalagi nih pian dikirim orang ke Papua. Ya Allah, jauh benar. Ke ujung nang Indonesia situ, para Papua Nugini situ. Kada sanggup ulun yang kita berpisahan aja jinya laki ikam ku cerai jatuh talak satu. Berdoa ewan Tuhan, ya Allah, mudahan tapalaki polisi kabul. Habis masa idah badadang polisi. Ya polisi wan tentara ku kurang tambah, kurang lebih. Tomat pindah orang tugas. Asalnya di Kapuas sini timbul tak keluar. Alih orang pulang. Sarah orang kemana kama alih? Tahu Nah jenyampi nih ulun kada sanggup mau empate uma tuha di rumah. Sarah bermacam ulun dah kau malayani pian. Ulun minta rela ke apa ini? Aja nyalake ku carayakan ikam mau neh. Akhirnya 2 kali sarak dah, 2 kali belaki dah. Nang ketiga nih jarbinian nih kada boleh lapas lagi sampai mati harus wan sidin. Satu-satunya dipikirkan asa kadede lagi dah nang lebih patut daripada berdua lain pada tuan guru. Ya Allah, mudahan ulun kawa lagi tuan guru. Akhirnya Pak kada lawas habis masa idah badadang tuan guru. Nah, tahu lepian tuan gurunya kada ada gawian. Badiam di rumah manas be gawiannya. Bila hendak karanjang tuh tasbih kada lagi tasbih bujur. Tasbih nang betimpel. Han, tuan guru. Maka ya Allah ngaran guru di rumah Haji Sidin tengah hari nyambini mandi basah ampar talasan di atas pohon sarai. Kamarian hendak kadep dipalar pulang oleh guru. Asal aja guru mandi basah pulang ampar pulang talasan di pohon sarai. Esok subuh mandi pulang ampar pulang di pohon sarai. 3 kali sehari itu mandi wajib pasti. Singkat cerita 15 hari aja Sarah itu mati total. Kada sawar karena sinar matahari lagi buat. Kan gara-gara apa lagi tuan guru. Nyaman lah lagi tuan guru. Minta. Tapi kada beredan guru bang kayak itu. Kisah aja bang. Nah, sanad kisah tuh bahari kita dapat dari almarhum Guru Bakri. Guru Bakri berkisah gitu, mengalangkang tatawaan. Banyak mana Guru Bakri berkisah. Para dahawal sidin. Alhamdulillah sidin bahari bermajelis di Barito situ lah. Alhamdulillah tak. Alhamdulillah mana sawat mengaji bersidin untung. Banyak ada sawat mengaji ya mengaji. Wan anak sidin pulangan. Wan kakak guru Rasyid tah. Kakak. Wan kakak. Ada tatamuan ulun semalam sidin pas di Surabaya. Alhamdulillah tah. Nah jadi bapak ibu sekalian, mana kisahnya tadi ya? Kadingan lagi nah. Belajar memaafkan. Hidup ini belajar memaafkan. Apa aja kesalahan orang, tapi urusan pribadi maafkan. Apalagi orang hanya mencaci maki kita, berenai ya. Kalau usah dibalas. Caci maki itu jangan dibalas. Dia makan aja. Jangan dibalas sih. Orang menyambati kita, diam, berenai. Karena kita nih kada lepas daripada sambatan orang. Baik sambati orang, kada baik sambati orang juga. Sugih sambati orang, kada berduit bang. Sambati orang juga. Sambati orang terus. Alim sambati orang, bungol bang. Akhirnya kecepatan kawin sambati orang. Mak aja cepatnya kawin. Kayak apa kita mau ongkos si anak orang. Kayak ini molah rezeki. Kayaknya mau ngomen orang. Kalambatan kawin dikomen pulang. Kalau pindah bengkulat aja dalam salawar aja. Bungolnya kayak itu tuh manusia tuh itu bang. Katuhaan hajar kawin dikomen juga. Mau juga cagat lagi aja. Kan sarap besantok. Sudah bisi bini sekong kawin pulang menambahi dikomen juga. Kan cukup aja sebuting apam aja. Maka nak menambahi pulang aja. Kan cukup kah aja. Nah ada di Jakarta talah bentes aja. Nah nambahilah aja. Kenapa maka baku mini orang ya. Jadi
kawin sambati urang kada kawin sambati urang berarti lebih baik kawin. Apa gundio sambati urang kawin ranai yalah aneh lah. Nah sambati urang lah bungol sambati urang, pintar sambati urang, alim sambati urang. Alim orang tuh ya sambati urang aneh loh. Aneh. Inilah manusia Bapak Ibu. Mun kita ini hendak lepas daripada omongan orang, kada mungkin. Maka dari itu kita tuh hidup kayoh jalan kita masing-masing. Tidak usah mendengari pandiran orang. Tidak usah. Biar aja orang menyambat napa lah. Nah lain jer guru kita mun fitnah. Munnya fitnah jer harus dibujurakan ya sih deh. Klarifikasi. Lain pembekal di fitnah orang misalnya. Jar pembekal polotilo lama nih jar ano bisi bini 2 aja misal. Nah pembekal klarifikasi pandir kena pembekal di forum umum nih misalnya ada acara pembekal sambutan ulun hanya sekadar meluruskan kesupaya artinya pandir ini jangan kemana-mana cukup sampai di kita aja jangan sampai ke tingkat kabupaten cukup di tingkat bisa kayak itu. Nah jadi cara pembakal orang mahabarakan aku bebini 2 itu salah nang bujur 4 misal nah, klarifikasi ngarannya gitu dikira bujur akan apa kali salahnya kan menambahi bilangannya atau tuh contoh aja Bang Kias habian nang lain lagi kayak itu nah ulun ada akan kayak itu contoh akan bener kalau contohnya lucuan aja Bang kayak itu bisa ya biar mikir akan. Jadi mau ada orang menyambati kita berada aja usah dilawani apalagi jadi public figure pasti sambati orang nyaman lah orang jadi artis nyaman lah tuh selebritis di TV itu nyaman lah sedikit aja ada napa-napa masuk berita dah abut wartawan mencari kabar nyaman lah kayak itu bila mau orang menyambati sealaman orang menyambati nyaman lah. Bila mau orang memuji, sealaman orang memuji. Tapi karena bila mau sambati orang, ada kisah teman sakitnya. Kada nyaman bu jadi orang terkenal tuh. Lapah, sakit, uyuh, mau. Hendaklah pian terkenal. Sambati orang. Jurang si ano tok. Apa kan sambatannya? Ada. Tuan guru nukar mobil sampai orang tak guru keduniaannya jadi Jasidin mun aku keduniaan aku dasar hidup di dunia ikam Jasidin kasialan teman nukar mau Sidin belesi Sidin aduh nah itu tuh muntung kita nih harus ditata jangan sampai ketujuh menyambati nah cuman kita nang udah disambati orang dahgin jangan diherani maapakan aja tuh malaran lumayan tambahan pahala gesan kita ini berzikir sudah kada tapi bersolawat kada tapi juga orang menyembati untung itu barang tabungan tuh itu barang untung. Nah itulah sifat Rasulullah ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih selalu beliau itu memaafkan kesalahan orang lain bila menyangkut urusan pribadi diludahi orang Nabi kada saring disambati orang Nabi kada saring bahkan di macam-macam orang dilalakoni orang Nabi kada saring karena urusan pribadi tapi bila urusan agama Nabi tegas setegas-tegasnya. Nah ini aja gitu yang disampaikan leh kiranya cukup mudahan kau mengamalkan beradaan. Nah itu tah tadi adakah jadikah nah kami buai ada bawa minyak haram tapi itu lain minyak nyong minyak haram kami membawa harganya 20.000 duitnya digunakan gasan operasional dakwah kami jadi kami apa ngarannya berpikir gasan menukar minyak menukar macam-macam nah itu tuh kami mengambil dari duit situ operasional dakwah ngarannya atau mungkin hendak menolongi itu ada anunya 20k aja orang wahine 20k nah 20.000 sebutek minyak haram sunnah Nabi nih jangan hidup kada berminyak haram lah minyak haram gitu dan minyak nyonyong kada tak aman aja nih tak
Nah ingin sini lah nanti sampaikan ulun minta rela amun ada salah ada khilaf, mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Doakan ulun juga mudahan sehat. Doakan ulun juga dan kami semua selamat di perjalanan. Habis ini ulun langsung naik mobil, langsung berangkat ke Palangkaraya. Nah, doakan selamat, itu yang paling nyaman sudah. Menyak ada selamat bahaya. Mbah bayi subuh isok gagal aja acara Kurianornya ano tasumbalit. Hah? Naudzubillahi min dzalik. Lah ingin sini kan nanti sampaikan ulun minta rela namun ada salah ada khilaf, insyaallah kita bertemu lagi di lain kesempatan. Insyaallah kena mudahan jar pembakal tadi tahun kena pulang bener kagena andekannya. Wadah nang pembakal hanyarnya kah? Waktu Pulau Telo hanyar. Hei, barang di mana ka pulang kena kena insyaallah 2025 memasan bedahulu. Insyaallah kena mudah-mudahan kena kita arahkan ke sini lagi. Nah hingga sini lah hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.